Yaꞈ nyi teˇ pawˆ ha pa suhˉ, February ha pa 1 nyi, 2021 hk'awꞈ 7 nyi, naˍ chi faˇ laꞈ 9 naˍ riˍ hpaˆ htaˇ, teˇ pawˆ chaw a ngeu vaˇ meuˬ k'a peuˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ htawnˍ keu a ve yaˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ, ngaˬ a meh 10 naˍ riˍ htaˇ leh laˬ peuˬ ve law. Te leh kaˆ jaˇ yaꞈ nyi, kaˆ jaˇ. Te leh htawnˍ keu a ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ mawˬ viˉ tuˬ te leh, hk'a ceh laˬ ve le naˍ, ca tehˆ ngawˬ shaˍ. เดือน 2 กุมภาพันธ์ที่ 1 คริสตศักราช 2026 หิมะตกมาเท่าไหร่ เดี๋ยวไปวัดดูก่อน เอาไม้บรรทัด ไม้บรรทัด chi tehˆ tuˬ yoˬ, ca tehˆ ngawˬ shaˍ meh hk'a ma la ve naˍ, hk'a meh la ve naˍ, laꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ caˇ la ve naˍ, tehˆ ngawˬ shaˍ. Ngawˬ la ngawˬ nehˬ chaw tehˆ ngawˬ shaˍ. Hkawꞈ maˬ hpaˇ a laˬ suhˍ maˬ law. Suhˍ maˬ. Kaˇ laˇ hkawˇ k'o 7 inches. So it's about 7 inches. Maˇ ba htaˇ suhˍ maˬ ceh la ve law ngawˬ chaw. Ngawˬ yehˬ htaꞈ kehˉ, yehˬ htaꞈ kehˉ nehˬ ngawˬ. Ngawˬ yehˬ chaw kehˉ chaw a mi teˇ nyi k'awꞈ baˬ peuˬ kehˉ, chaw kehˉ chi teˇ pawˆ a mi teˇ nyi leh, awˬ heh gawˬ a te te leh, oˇ ve awˬ gawˬ diˬ lo mvuhˇ yeˬ laˬ leh, g'a te maˇ ceh teˇ pawˆ saˍ laˇ duˬ leh chi la te leh, k'awꞈ hk'a sha-o law ceh teˇ pawˆ yehˬ htaꞈ kehˉ, a beˆ hk'a k'awꞈ hpehꞈ o law mehˇ jaˇ law yehˬ htaꞈ kehˉ. Ngawˬ g'a mehˇ ve yehˬ htaꞈ kehˉ cha leh hpehꞈ o na. Ngawˬ hpu leh k'o leh, ngawˬ lawˬ liꞈ teˇ maˇ htaˇ, lawˬ liꞈ kehˬ tehˆ kehˬ, yaꞈ k'aw hk'aw kehˬ shu a, teˇ pawˆ leh guˆ hk'a sheˍ ve hkawˇ, hk'a daꞈ a guˆ hk'a sheˍ lawˬ liꞈ taˇ taˇ yaꞈ yaꞈ te ve shu. Yehˬ g'uˇ suhˍ kehˬ yaꞈ k'aw hk'aˇ, yaꞈ k'aw hk'aˇ kehˬ a guˆ hk'a sheˍ law. A guˆ hk'a, a guˆ hk'a sheˍ, yaꞈ k'aw hk'aˇ kehˬ co lo. Kaˆ jaˇ. A mi teˇ nyi duˇ hk'a k'awꞈ hk'a kuiˬ hk'a kehˬ teˇ pawˆ, laꞈ nyi nehˬ suhˍ hkeh, htaˇ hkawˇ k'o maˇ ba htaˇ k'oˆ leh chi ve suhˍ maˬ ceh la ve law suhˍ maˬ. Kaˇ laˇ hkawˇ k'o 7 inches. Awˬ kaˍ awˬ nyi k'o 14 ngaˇ, 12, 11 heˉ maˬ la ve law. Chaw nawˬ ha k'o, chaw k'o pa ma suhˍ maˬ heˉ maˬ ceh la ve ve yaꞈ suhˍ. Mvuhˇ cha kehˬ tawˆ la ceh a ceh yaꞈ geuꞈ te leh chaw htawnˍ keu a ve mehˬ. Chaw ngaˇ nehˬ a ngeu k'a leh htawnˍ keu a ve, kaˆ jaˇ, kaˆ jaˇ law, kaˆ jaˇ. Kaˆ jaˇ nehˬ, หนาวนะครับ หนาว ประมาณ 11 12 degree, 11, 12 degree a leh chaw nawˬ ha kaˆ jaˇ ve le. Chi hk'awꞈ heˆ k'o, mawˇ ti ve daꞈ jaˇ ve, ngaˬ suhˍ htaˇ teˇ pawˆ tehˆ peuˬ, teˇ pawˆ ca k'awꞈ tehˆ maˍ laˇ. Chaw hteˇ leh te kuiˬ tehˆ ve heˆ k'o, hk'aˬ te nehˬ g'a shiˍ le. Maˇ ba htaˇ suhˍ maˬ law, laꞈ nyi suhˍ hkeh, laꞈ nyi suhˍ hkeh ceh law. Laꞈ nyi suhˍ hkeh ceh naˉ ve law. Awˬ kaˍ awˬ nyi k'o chi maˇ ba htaˇ, maˇ ba htaˇ htaˇ hkawˇ k'o maˇ ba htaˇ k'o, Laˇ huˍ hkawˇ k'o tehˆ tuˬ ve k'o, Kaˇ laˇ hkawˇ k'o ru, chi ve 12 maˬ, 14 ngaˇ maˬ, Laˇ huˍ hkawˇ k'o laꞈ nyi teˇ hkeh nyiˇ hkeh le, laꞈ nyi suhˍ hkeh, a laˬ naˬ hkeh ku teˇ hkui hpaˆ ceh, Yaꞈ hk'aˇ nawˬ fawˉ keh shaw biˇ pon nawˬ ngawˬ. Oˇ ngaˆ nehˉ keh kaˇ jaˇ kaˇ cawˬ dawˇ keh ngaˆ nehˉ keh cawˬ a shu la ma lo hkui hk'aw ngawˬ. Ngawˬ yaꞈ hk'aˇ nawˬ fawˉ keh shaw biˇ pon. Mawˇ ngaˬ ve yehˬ nehˉ htaꞈ caꞈ hkui caꞈ hk'aˇ kuiˬ a ve yehˬ nehˉ hk'aw keh, yehˬ htaꞈ keh shaw biˇ pon ngawˬ. Ngaˆ nehˉ keh k'awꞈ cawˬ a shu la ngawˬ sheˍ, ngaˆ nehˉ keh teˇ ma nyiˇ ma cawˬ a shu la. Ngaˆ nehˉ keh, oˇ kaˇ jaˇ lawˬ ngawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ fawˉ nehˬ sheˍ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ fawˉ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ fawˉ keh co lo ngaˬ hk'aˬ fawˉ chi fawˉ keh, ngaˬ cawˬ kuiˬ hk'aˆ, maˇ cawˬ ngaˬ yehˬ suhˉ cehˬ keh mvuhˇ nyi g'euˆ tawˆ la leh shaw kuiˬ chi hk'a maˇ k'o suhˉ hpaꞈ leh keh oˇ ve, a ngeu saˍ laˇ duˬ leh hpu leh yaˇ, ngaˬ cawˬ kuiˬ hk'aw keh, chaw ngaˬ yehˬ te yehˬ nehˉ htaꞈ keh, oˇ caꞈ hkui caꞈ hk'aˇ kuiˬ a keh, yehˬ htaꞈ keh, a ngeu de cha meh meh hk'a te hpoˆ g'a ve leh na lawˬ htaꞈ keh ngawˬ. Ngaˬ ve yehˬ htaꞈ keh, ngawˬ chaw ngaˬ la ve yaꞈ k'aw hk'aˇ keh, ceh ceh nehˬ ngawˬ. Chaw nawˬ hawˉ tehˉ ngawˬ a chaw maˇ baˇ htaˇ hk'a meh cawˬ na. Let me measure, see how many inches. So about 8, 7 inches. So ประมาณ 7 นิ้วนะครับ 7 นิ้ว 7 นิ้ว lawˬ. Kaˇ jaˇ nehˬ. Teˇ pawˆ lehˬ caˇ k'awꞈ hk'a shaˍ.